Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. navma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq-euq tsawrmyanr deuq mae. Mqtav ghaqkhaer laer aer-eu dawq-aq, ghaqkhaer laer yaqkhav laer hawr-eu dawqtsaf dawqjawr mr-eu deuq laer aermawf mae. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq-aq, iqnan keuvni Miqyaer nae khavkhaer-eu jeq mrluf mae. Jarlif yawshuif dmq lafkhoer, Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 11-anr hawsher, Yaqkaqlir yawshawr jeq dov-awr Miqyaer-anr damqnaeq-awr lawrnaeq luf ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, Yaqkaqlir-anr Miqyaer-euq dawqtsaf tsafgaq le-euq mae. Dawq khoer-aq, laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu dawq mae. Yaqkaqlir-or, taqguv. Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr gaq-euq mae. Nawq-euq nymrdanq Erlirsaqbaev aqli tiq ghaq ciq taef-a laer aernaeq le-euq mae. Erlirsaqbaev-aq, maqbaw aqma mae. Mawqle ngae keuvni yaq tiq ghaq-iq maqcu haw-aq. Teumirnae, heugar hawngae, Miqyaer-aq, maqmr nya maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav nga laer yamawr yasiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer maqjanr nya maqmr nya-eu Miqyaer-euq maeqshi yawshaq laer-aq, tiqjeq-iq maqjav de. Miqyaer mqtav ghaqkhaer-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf-euq ghaqkhaer-anr jaqlaer lof-aer bipyeuf-awr, aqyawf-euq gharduq gar mr-eu deuq-anr miqdzaq lof-aer bipyeuf ma laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer laer aer-eu tiqpov tiqnav, tsawrhaq-anr khawf aermawf mae. Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 10-anr hawsher, Nawq-euq maeqhu nawq-euq gharduq garma bi shardanr-eu laer, ngaq-euq ghaqkhaer nawq-euq maeqhu nae ngar bi ir ma laer boftaq-euq khoer-aq, Yorhaq-anr aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 1, yawhuiq 9 yawnyir 1-anr hawsher, mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer ngaq ghaq lafkhoer tiq ghaq darkhae baw ngae, mq-anr nae mirtsaq khoertav gale taq-euq aqguir tiqsiq-anr ngar yamawr-euq ma laer Yorhaq aer-eu mae. Aqguir khoersiq-anr maqli ir-eu duqkhanq-eu manqtawf tawfdur bif-eu mae. Yorhaq aer-eu, Bisiq bimawr-eu yawqjeq yawq, ngar mq-anr parya mawr-euq ma. Nerceuvni ghae-eu byavyanq yanqma tiq mawr dovle-euq mae. Aqyawf-aq, uqduq siq siq tsof-awr uqcoer coer coer tsof-eu mae. Aqyawf-euq uqduq-anr shuir uqkhov siq siq khovluf mae. Aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr jav-eu aqguir smq bymr tiq bymr-anr diq uiq-awr, mirtsaq khoertav bif anr lef-euq mae. Aqnyir ciq-eu laer ghae-eu yaqmiqzaq khoerghaq-euq yaq daefle ngae, yaq khoerghaq-anr yadzaq ni byavyanq khoermawr yaqmiqzaq khoerghaq-euq maeqshi yawfluf-eu mae. Yawrbav yawhuiq 38 yawnyir 7, yawhuiq 38 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Khoerngae nan uqbya byalar ngae, aqguir deuq tiqkawv lof-aer cardawq car-awr, mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-awr gur-eu mae. Mqtav kharjawr kharjav-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawf-euq baoq-anr ciqhuiq naeq-awr, yawshaef khanqsaer-anr jaceuq-awq. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu yawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Muiq-eu shawr-eu ghaq dovle ngae, awv byav naeq-awr uqduq tanqnaeq-awq laer aer-eu mae. Mq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr dur-eu-aq, tiq ghaq maqjawr-a. Mqtav zaqdeuq nawr lof-aer tiq ghaq-iq maqbymr-a. Muiq-eu shawr-eu deuq-euq bafjan lafkhoer nawq-anr yawzeu yabaw-awr, dawqtawvluf yawf-euq maeqshi tsovler-awr yawf-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, yawqjeq navluf lafkhoer nawr sarjax yif-eu mae laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Mirkeqlar Miqyaer-anr aqsurghaq dur-eu laer aer-eu mae. Daqyeqlar aer-eu, Parsar mirkhanq-anr khawpir luf-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq ngaq-anr 21 nan keuvni lavcoeq naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer deuq lafkhoer yawhuiq ghaq pyeuf-eu Mirkeqlar ghaq, ngar tiq ghaq taef-aer Parsar mirkhanq-anr saqluf gar yamawr-awr ngaeqghae le-euq mae laer aer-eu mae. Daqyeqlar aer-eu, Yawtsaq yawdawr sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq garkawv ngar nawq-anr, yawtsaq yawdawr sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq garkawv ngar nawq-anr aernaeq ma. Irsaqleqlav mirkhanq-anr khawpir-eu mqtav ghaqkhaer Mirkeqlar ghaq maqngeur nar, garkawv heu hmq-anr tafler-awr ngar jawr paw pyawq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aer-eu mae. Shawrjaev ni ghae-eu saqpar nae guftaq-euq maeqtsoeq dmluf-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq heulof-aer aer-eu mae. Khoerngae jawr, nawq-euq tsawrjeuq-anr hawpir-eu ghaq pyeuf-eu Mirkeqlar laer kur-eu huiq-eu mawr-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq dovle taef-a. Khoernar, mirkhanq tsawrjeuq deuq daefle jawrle ngae nae tiqjawr-iq maqmawr khawf-euq shaqdui yanqdui dui-eu aryamq keuvle taef-a. Aryamq khoeryamq keuvle ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq lafkhoer tsawrmyanr dov-eu nawq-euq tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq ya taef-a. Shirdzeur-euq tsawrhaq ghawqmyani par ghofdaef lar taef-a. Tiqpav na deuq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-awr, tiqpav na deuq mqmaq maqbyav zarzir daq ga-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7 hawr 9, yawhuiq 12 yawnyir 7 hawr 9 lafkhoer aer-eu, mq khoertav guirguir maf taeqlar-awr, Mirkeqlar hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq byavyanq khoermawr-anr deuvcae cae ngae-aer, byavyanq khoermawr hawr-eu byavyanq-eu ghaqkhaer deuq aqyawfmaf-anr deuvcae cae-awr maqghaqler nya-eu mirnae, mq khoertav jawrkhar maqpar ya-aer, byavyanq khoermawr hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq-anr mq khoertav nae taedov ghae-awr, mirtsaq khoertav bi tae jae ka lef-eu mae. Byavyanq yanqma teumawr-aq, naef saqdaq Luqsiqpaq mae. Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi tae jae ka lef ngaejawr, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq-anr muir-awr, sheuqbanq sheuqmuiq-awr, lavluf lavsaer-awr lavcawv luf-eu mae. Aqdaq khawr-eu Erbav muiq-eu shawr-eu yarkmr-anr jawrgar ir-awr, mur yashuir ya-euq khawf, arlawr yawhaiq teumawr mae. Arlawr yawhaiq teumawr-aq, byavyanq yanqma laer khawf kur-awr, naef saqdaq Luqsiqpaq laer khawf kur-eu mae. Naef saqdaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr muir-eu puiq-eu ghaq laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer yawhuiq yawmanr nyiq ghaq tiq ghaq Gaqbeqlar laer kur-eu mae. Daqyeqlar yawhuiq 8 yawnyir 15-anr hawsher. Daqyeqlar aer-eu, aqyawf nae yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-euq dawqtsuif khoer-anr sharnoeq luf ngae, tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqshi japyuq ni yawf le-awr aer-eu, Gaqbeqlar teughaq aqyawf nae yamawr-euq garkawv dawqtsuif aer maeqnaeq le-awq laer, urlaer lawrbaq pawnae gur-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma. Gaqbeqlar oe-awr ngaq-euq dawqpae yawf le ngae, guv duidui ir-awr mirtsa coqdzae-euq ma laer aer-eu mae. Daqyeqlar guiqlanq sharshar-aer jawr ngae, Gaqbeqlar Daqyeqlar jawrgar tiqpov par oe-awr aer-eu, Daqyeqlar-or, ngar oe-eu-aq, nawr ghovshiq ghovshaw nyani yasiq tsawrganr bif le-euq ma laer aernaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 19, yawhuiq 1 yawnyir 19-anr tiqpov par hawsher. Gaqbeqlar Zaqkaqlir Miqyaer-anr yawshawr jeq dov-awr lawrnaeq luf ngae, oe-awr Miqyaer-euq dawqtsaf dawqjawr mrle-euq mae. Yorhaq bidaef le-eu garkawv aernaeq le-euq mae. Aerkhawf, Zaqkaqlir maqjan coer-a. Maqjan coer-euq khoer-aq, aqyawfnyaf nyiq dzer yaq-euq ghawrmawr-anr sharnoeq-awr mawqle-euq mirnae, yaq maqpar jawrle nya-a laer noeq-awr maqjan-a. Gaqbeqlar aer-eu, Ngar, Miqyaer-euq kuirlaf Gaqbeqlar ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudawq nawq-anr aernaeq ir laer aqyawf khaer-eu mirnae, ngar nawr jawrgar oe-euq ma. Nawr ngaq-euq dawq-anr maqjan-eu mirnae, nymq-mr nae dawq maqngaeq nyani aqdzawq dzawq ir-awr, nawq-euq miqzaq zaqnanq ciq-awr zaqmyanr myanrnaeq ngae maqngeur nar, nawr dawq maqpar ngaeq nya lar-a laer aernaeq-awr, Gaqbeqlar-eu ghawq ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer-aq, arhuba taef-aer gar mr-eu maqngeur-a. Arhuba nae iqnan keuvni gar mrluf mae. Kakhof-eu jeq ya-euq jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq gar mrluf mae. Nymq-mr mirma oeqcoer oeqbanq-anr yawf-euq mqtav ghaqkhaer oeq ghaq-anr Yorhaq nae yamawr-euq garkawv hawsher. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1, yawhuiq 7 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer oeq ghaq yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav-anr, iqmalavshav-euq khoertav-anr hawr-eu arbawr dawqtawvluf-anr jaqlaer maqya bawni, mirma oeqcoer oeqbawq-eu jaqlaer-anr nyaeftaeq taq-euq mae. Yorhaq Miqyaer-euq maeqshi yawfluf-eu mqtav ghaqkhaer shif ghaq-anr parya mawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoer shif ghaq-anr tiq ghaq-anr darkhae tiq hmq bif-eu mae. Yorhaq aer-eu, Khoerngae ngar mq-anr bisiq bimawr-eu yawhuiq jeq-anr yamawr-eu ma. Bisiq bimawr-eu khoerjeq-aq, khaeq-eu khav-eu siq jeq anr-eu mqtav ghaqkhaer siq ghaq mae. Khaeq-eu khav-eu khoerdeuq-aq, arsaq saq-eu deuq mae. Khoerdeuq jir nar, Miqyaer nuima paer-eu jeq jir-euq mae laer aer-eu mae. Khoerngae, miqdzaq-euq khoertav baoq jav-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq lawrduq-anr nae dovle-awr, tafdui dui-eu yaeqkhof yurluf-eu ghaq-anr gur-awr aernaeq-eu, Nawq-euq yaeqkhof yur-awr, mirtsaq khoertav-euq aqgaf aqpur deuq-anr pyaev-awq. Aqgaf arsiq awqlar-eu nga laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf-euq yaeqkhof naeq-aer mirtsaq khoertav diqlanr-awr, aqgaf yarkmr-anr aqgaf aqpur pyaev-awr, Miqyaer nuima paer-euq aqgaf jav-uir nawqduq-anr bi anr-euq mae. Aqgaf arsiq khoerdeuq-aq, meuq-eu lafnyir paw jav-eu aqgaf jav-uir nawqduq-anr bi nawq pyaev-awr, aqgaf jav-uir nawqduq-anr siq yoerdov le-euq mae. Siq-eu lawrgawv khoergawv manq-eu narmaer-anr keuvni naq-awr, 180 lar kaqgar keuvni yoerkeuv ghae-euq mae. Yorhaq aer-eu, Ircuf-anr haw-eu pyav-eu mqtav ghaqkhaer heu lof-aer aer-eu gar ngar yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Arhu nae nymq-mr keuvni daefluf-eu muiqdui shawrdui dui-eu ghaq-or, nawq nae yarkhaq dar-eu-aq tsaq mae laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 1, yawhuiq 20 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Yorhaq aer-eu, Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae yaqkale gar ngar yamawr-euq ma. Aqyawf-euq aqlaf-anr li-ir-euq maqbaw-eu duqkhanq-eu mawqtawqkanq hawr-eu smrcav cavma yurluf mae. Arhu-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu byavyanq khoermawr-anr nyaef-awr, 1000 khof byanni smrcav nae paftawf taq-euq mae. Arlawr hawr-eu byavyanq laer aer-eu teumawr-aq, naef sanqpaq naef saqdaq mae. 1000 khof lafkhoer aqyawf tsawrhaqzaq-anr maqmyawf maqshuir yanya ni, mqtav ghaqkhaer nae paftawf taq-awr, li-ir-euq maqbaw-eu duqkhanq-anr nyaef anr taq-awr, manqtawf tawf taeq taq-awr, jmq diq taeq taq-euq mae. Tiqpov tiqnav Miqyaer khawf, mqtav ghaqkhaer lof-aer pyeuf-awr, tsawrhaq tiq ghaq lof-aer pyeuf-awr bimawr le nya mae. Tiqpov-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr, Aqbyaqhaq aqyawf-anr yawmuiq-aer khav-awr, jar yawkuir kuir laer jan-awr bidzaq haw-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq ghaqkhaer laer aer-eu tiqpov nar, Miqyaer aqyawf yawf khawf mqtav ghaqkhaer lof-aer panmaeq naeq nya mae. Zaqkaqlir yawhuiq 1 yawnyir 13 heu-euq lafkhoer hawngae, Miqyaer hawr-eu ghaqkhaer heu aqyawf tiq ghaq maqngeur nga laer siqlar-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq ghaqkhaer laer aertaq-euq heu-aq, Jarlif yawoer-euq zir-anr Yeqsur Kali nae gar mr-euq deuq mae. Irsaqyar yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer, Irsaqyar aer-eu, Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr mawr-euq ma. Aqyawf-euq nuirmanq-anr nuir-awr, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr naeq-eu mae. Aqyawf-euq paerkhanq paermanr uqduq tanqnymr nymrma maqlan-aer byan-eu mae. Seqlaqpeq laer kur-eu mqtav ghaqkhaer tiqdeuq aqyawf-euq tiqjawq jawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerdeuq-aq, aqdanr kof danr tsof-eu mae. Myavpyawq-anr nyiq danr, bawrkhanr-anr nyiq danr, daeqkaq-awr nyiq danr-aq, yaw-eu gharduq ymq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerdeuq tiq ghaq tirghaq heulof-aer gurcawq-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu mae, muiq-eu shawr-eu mae, muiq-eu shawr-eu mae, muiq-eu shawr-eu mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer mirtsaq khoertav byaluf mae laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 36 hawr-eu 41, yawhuiq 12 yawnyir 36 hawr-eu 41 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf jawrgar yawshaef byaluf ngae, nawmaf yawshaef-euq zaq pyeuflarni yawshaef-anr jan-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur dawq heudawq aerghaq-awr, aqyawfmaf jawrgar nae dov-ir-awr jawryaf ir-euq mae. Aqyawfmaf-euq maeqshi Yeqsur bisiq bimawr-eu jeq khoermyav myav-aer janrmaeq-eu khawf, aqyawfmaf aqyawf-anr maqjanr-a. Khoerlof-aer pyeuflar-eu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan Irsaqyar nae aertaq-euq dawq byanlar-euq mae. Irsaqyar heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf aer-eu dawq-anr aqsurghaq janr ta. Sanqpaq Miqyaer-euq baoq aqsurghaq-anr panmaeq naeq te laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf maqjan coer-a. Irsaqyar tiqpov paq-aer-eu, aqyawfmaf myavnuiv maqya mawr-aer, nuima lafkhoer maqya noeqdov ni, nuima maqpar-aer, ngar aqyawfmaf-anr maqya lavtaq ni, aqyawf aqyawfmaf-euq myavnuiv-anr bibaef-ir-awr, aqyawfmaf-euq nuima-anr bi ghanrlar-eu mae laer boftaq-euq mae. Irsaqyar khoerlof-aer aer-eu-aq, aqyawf Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-euq mirnae, Yeqsur-euq garkawv aer-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav jawr-eu mae. Mirtsaq heu aqyawf nae bae-euq mae. Aerkhawf, mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaqzaq laer aer-eu deuq-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr aer-eu mae. Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq-aq, mqtav-euq tsawrhaq mae. Yeqsur maqyaf kale-euq yawkaq tiqkhaeq jawr-eu taefmae. Yeqsur yaf kale nar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mq khoertav-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdav ler-awr, mqmaq maqbyav yarzir yajawr le-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq heu khoertav jawrluf nga laer-aq, mqtav-euq tsawrhaq mae. Mirtsaqzaq deuq-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu mirnae, Yeqsur yaf kale ngae nan yarkhaq darnaeq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr bi ir-eu mae. Teugar ya ir-eu mirtsaqzaq teudeuq-aq, nuisar of-eu jeq tiqjawr-iq maqya nya-aer yirtsov-aer, yasaq yayanq yadaq-awr, yapi-awr, yawlanr lanr-eu miqdzaq lanlanma-anr yapuf mae. Saqlaq yawdzer zarkov zar-or, aqduimaf deuq tiqkawv-aer kawv ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqguv-ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, ngaq-euq aqtiq tser byawr-awr jawr ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr-ir ngae, paeqlawr kawqbae taqngae de mirtsaq-or. Baqnoeq lar gar yawr-ir ngae, myavbi tuqtuq-aer aqlar jar ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmi tsaq-or, ngamaf pu-anr bae, uvlar yawlaer nawq-anr kur ma. Aqduimaf nae dawqlar-eu garkawv bae, tiqtsuif taef khawf taqngae de mirtsaq-or. Yeqsur maeqnan caw tae-eu zaqlanq yawqghaq nav-or, nawmaf yawqghaq navluf mirtsaq-eu yawbyav mae. Miqlmr byav-eu cirkhof yawqghae byav haw nae, mirkhanq zaqdawq dawqluf-anr yawbyav binaeq yawq. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq le. Yeqsur aqyawf Jarlif lafkhoer aertaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeq ma. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-euq yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw. Daef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Khoerlof-aer durni, nawmaf khawf yawbya pyeuf laf haw. Mirkhanq zaq-anr jale-awq. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr.